Nyob zoo, nrog kuv hlawv pawg nrauj kiag na. Kuv ces tsis khoom thaij khiv rau nej saib li, vim tias kuv tuaj teb ces kuv raws raws plab thiab, tsis tau muab tsis muaj zog li ces kuv twb tsis thaij khiv li. Kuv twb them tas ntoo ntau thaum them ua rau li xwb. Nrog kuv hlawv, nrog kuv hlawv ua ke. Nrog kuv hlawv pawg nrauj ua ke lawm. Ces kuv tes tsau mus puas txog lub pawg tom no li os. Ntshe tsis txog os. Txog kiag lauj. Cig kiag lauj. Pob li pob xwb tsis pom kev li. Mob dub xwb. Lawv teb cav tau yuav cav ua rov noj lawm. Txhua lub loj pem no thiab. Cig kiag lauj. Hnub no ces nyab thiab kuv tus aib thiab nws ob tug tub tuaj nrog peb them. Ces peb them tas lawm os, tas ces peb hlawv pawg ces ib pliag tav su no ces peb mus tsev xwb. Lawv them tas lawm los zaum pawg lug tim no. Tseem nyab thiab ib tug tub tseem nyob puag saum no teb puag saum no, tim no. Ces ib pliag no xwb ces peb noj su tas ces peb mus tsev xwb os. Ces hnub puav no mam rov qab tuaj xiav tsawb thiab dob nroj ntsis ces mam cog. Lub rau hli xiab no ces mam cog na. Lawv do yav cav no kuv tsis tha thaij. Yav cav no ntag los rau ntawm no ntog ceev tas tas thaij tsis tha li lawm. Tsis paub tias lawv yuav do thiab. Tsis loj tiag tiag lub pawg no. Tsis loj tas tas li. Tshuav lub ntawd tseem pob pob xwb ntawd. Qhov teb no ua ntsaim sab hav puag tod tuaj rau pem no ib ceg nws ntev ntev xwb teb no txawv txawv. Dab laug thiab kuv tus txiv tsev nyiam nyiam teb los no ces nrog luaj daim teb phem tshaj plaws. Yog cig cig. Peb hnub no tus mov hais lus los hais nrov tig toog ntawm pob ntseg xwb os, hais lus tsis pum pa li. Lawv pawg nrauj los txog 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 siav li. Cig loj kawg, tsam no ces twb tsis cig. Nyob pem luag na, pem luag thaij kuv thaj teb nram qab teb tuaj, hav xyoob tsuj tswm li. Ntxeev hlo qhov no puag sab nraud tuaj kuj tsis ntau qab luag ze tab sis mas nyuag qho thiab. Lub pawg no ces cig loj tiag tiag li. Cig muab ceem tas zog. Kuv nyob puag pem luag thaij xwb kuv sab sab xwb. Puag tim no los teb no mas cov lus cia li ua roob ua hav ua rau lig tej hav, tsis ua lub hav loj loj hov lub niag hav. Peb ntxhab tas zog. Tag lauj, hlawv pawg tag ces yuav mus tsev mus xav tshuaj dai dej kom muaj zog dua tso, mam rov qab tuaj khawb cov niag qos npua rau ntsev kom tuag ces yus tau hli xiab ces cog nplej xwb lauj. Sib ntsib dua. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej caum caum thiab pab txhawb nqa kuv thiab na. Hmoob cov puag tim no, Hmoob cov teb nyob deb kawg li.